Nie wiem. Hoblik, dżistwo, bałhobniem hopa. Ja wiem, że coś takiego to się zdarza często. No ale tak blank na moich oczach. Nie bądź tak dobre już łostowia tyżgo, bo friszny luft. No czas ciulów to najwyższy. A co taki co je? W to sam? Co za jakieś czarne łoblecenio? Co to za ninja? W to w to je? Co to je? Pytom. Kuźwa. Nie ma dobrze. Kastli nie mogą zdupić. Ninja lotają. Nie ma dobrze, a czuja, że będzie jeszcze gorzej. Dobre. No ale dumy się rada. O, czuja, że we mnie rośnie energia. Dowej. Mam takusza. Domy się rada. Po leku. Spokojnie, nie ma źle. Wszystko mam pod kontrolą. Surface access. Dobre. Aż się spamiętam. Jakie echo w ogóle, nie? Co ja to przełonacą w sumie? Co ja to zrobił? A! Dźwierze stworzył, dobre. O! Kuźwa mać! Co jest? Kulebel. Dostał rzech bez łeb. Te mają mnie. Dostał, zebrał rzech bez łeb. Jocie suna te, weźcie to widzieli? Kulebele, co to będzie teraz? Jester. Te one mnie wciepli do jakiejś dziury. Ja nie mam w ogóle broni. No w sumie co to ja się tak dziwia. Ej. One mnie chcą nie, ja się nie dom. Synki, ja was bardzo przepraszam. No fane rzeczy. Jo dziękuję. Jo oby te hasie wyciepnięte. Na te całkie wysypisko hasiów, nie? Ja to mam w życiu takie coś. No, pewnikiem. Bo ja bych się tak dołżistać. Nie mo tak. O! Moja brecha. Bier. No fajnie, było synki. No ale ja już muszę iść. Ja mam szychta. Staro na mnie czeko doma. To bez to już wiecie. Kajo jest derkusie. To nie będzie bytom. To nie ma szombry. To nie są świony. O! To też nie jest mechtal z tego co widzę. Ty giździe ty. W sumie. Zwierza trochę jak na mechtalu. Ty. Tąknął się. Dobra, chyba będzie po nim. No, nie powiem. Mam szpas bez to, że wreszcie wyszedł stamtąd. No ale ja się to forsztelował troszkę inaczej, wiecie, że ja tak wyleza bez dźwierzy. Że mnie przywitają, taki tepich czerwiony złożą, nie? Że będą kusiole, blumy dostana, chlebem a solą mnie powitają. A nie, że mnie wczepną do jakiejś dziury z hasiem i będą chcieli kulę ścisnąć. Zdzisnąć. Możliwość, będzie łostuda. Jak nic. Co ja mam tam wleźć? Już się zabija jak ją tam wskocza. Słuchaj. No dobre. Nie no, proszę was.
Jo, tak się nie bawię. Nie. Dobre. Muszą żech żnąć, bo żech miał breweryjo. Słuchaj. Ale na bez to już wiem, co mam robić. Mam moją brecha. Najulubieńszą, rozstoi miło. Wszystko się ospip, co? A ja się puda sam. Ha! Do gulika. To ruły w sumie, to nie ma gulik. Dobre. Wyszło żech. Fane rzeczy. Czas najwyższy na frysznym lufcie. Aaaa! Pójdź ze zwek. Kule, takiego frysznego luftu to ja się nie spodziewał. Myślę, że to będzie trochę inaczej, no ale no widzę, że żaden mnie nie przywito, nie wiem, chlebem, a solą. Albo coś. No, dobre. Mógł to zrobić troszkę lepiej. No ale nie mo źle. Ci miałoby na przodku. Nic, a nic nie widzę. O! Puść mnie, ja ci pomogę. Cześć. A dałbyś mi ten pistol? Co ja mam z tą brechą i zino? No fajnie, dzięki, wiesz, dzięki. Nie! Kule bele! Co Józef zrobił? Już mam ała. No nie, proszę cię. Jakiś ty jest opiepiźnięty w dekiel, jak łyn lotto. Jeny. Co za... Co mi się robi? Co za... A, bo już się skaził. Kisiel robią. Albo coś takiego. Dobra, słuchajcie. Wiem, kaj mam iść. Sam puda. O. O, pierzyńsku. Kieruły jakieś takie trochę nieszczelne hobby. Ja ino ja miał wleźć na taruła. Dobra, jeszcze mogę wleźć. Całki czas mogę wleźć. No, chyba, że się ozdupcy. Się coś wylało w ogóle. Jeny. Hobych za Hasią tego, nie Hasią, jak ten, za Szambonura robił. Jest der, a ja jest doktorem. Ja mam fest elegancki farszalum głoblycony. Ja jest od tego, rachowania, a badania wszystkiego, co się ino do na tej ziemi. A nie, co bych ją łaził po rułach. W jakichś hasiach. To już jest gańba. A ja przeleza tak fajnie. Nie! Wszech przelos. Sam co? Halo? Nic, kuleją miał tędy pójść, dobre. Słuchaj, jeszcze raz. Ja nie... Bo, sorry. Freeman nie chciał. Ja nie mogę po tych ładnych rantach, bo on się on się into z tego. Ło, a mi się bamonci w głowie, jest der. Dobre, uważaj. Teraz kibeda... No! Dobre, słuchaj. Fajnie poszło, nie? A teraz ostrożnie, dowej pozór. Ja! Fajnie, dobre. Naładuj się ta lampa. Teraz musiała świecić bez tuszy cimia jak... No padą, oby na gruby, oby z wiecura, a wiecie. Coś łożdzistło kogoś. Ale ja bych to stworzył. Ja padą wam. Amunicje, medpaki. Wszystko najwyższych lotów. Dobre. No żadnej broni tej z nim lotom z tą brechą. Tak trochę by taki był. A mi się nic nie stanie jak Nie, dobre. I no by mnie nie wciągło tam, bo wiecie. Dobre, dowamy sam.
I co? A! No dobre. Słuchaj. Fuj, w ogóle Skajo w los. Co ja robię? Co ja robię? W czym ja łażę? Się już język w gębie tym... Kurde. A miążek stracha wam powiem. No. Wreszcie. I no. Sztyc by chciał jakąś broń troszkę lepsiejszą. Jak ta brecha. Nie chcę nic gadać, no ale ja już bołsam. No no to kule. No to po co przyszedł w ogóle? Czuję się robiony za Wojtka, wiecie? A ja nie mam rad, jak mnie ktoś robi za Wojtka. W ogóle, ani trochę. Wracam. Albo płyna dali, nie wiem. I no się weź... Nie mam Jest luftu nie mam. Ej, samżech jeszcze nie był. I no, jak jo... Albo nie, zaraz. O! Ja... Ty! No! Ty daj ze pozór, proszę cię. Złośliwce. Dobre, teraz to ją mogę robić. To ją lubię, to ją rozumiem. Dobre, słuchaj, dowej. O. A ją mogę... Co ją mogę? No! Kolego! Cii. Bez złośliwości, no. Proszę. W sumie ja nie wiem, co ja zrobił. Bo ja się to wcześniej sztopnął w ogóle, nie? No a teraz kibych pojechał. No. Ja, i no to się tak na chwilę, i no. Dobre, to nie było najmądrzejsze. Przyznam wam rację. Jest der zajś. No dobre, już popłyna. Ja nie spamiętał, co by spamiętać, a bez to właśnie. Takie mam teraz upfale, umfale. Ale już wszystko wiem, co mam robić. Się nie dam zrobić za Wojtka, za Bozna. Dobre, słuchaj. Rodowe gipko. No. A, mam cię. Nie tym rozum. Było coś sam, chyba nie. Wszystko z dupcą. Ciule, chroboki w Hasioku, proszę was. Jest, stąd ja przyszedł. Dobre, spamiętam. A jakby to tak gipko sztopnął. A nie, to bez to. Dobre, słuchaj. Nie, pójdź mnie, mnie to już cisnie teraz. Ja ino miał tak. Jak ja to zrobię. O. A teraz to zaczymia. Ja to teraz to w środku dowo. I jo leca, hopy. A jo polecił, nie? Jakie echo zaś w ogóle. Ino dowej pozór, bo to wiesz. Nie ma nic fanego, nie. Wleź proszę. Idziemy dalej. Hazardu z maszynerii. Fuj. Aha. Czyli zaś mnie mogą ścisnąć. Było ścisnąć. Jest. Kto widział coś takiego w ogóle w jakimkolwiek werku? To jest... Po co to? Pytam. Ej, nie. Ja chcę tędy.
Czerwono się czuła, choby do bratruły w los. Całkiem szczęście to nie mu bratruła. Dobre, słuchaj. Wyłącza, bo już mi to jest niepotrzebne. Streski. No, się czuję, choby chleb wrażony do bratruły. Poważnie, bo... Ej, bo mnie to hajcu. Dobre. Jest, jakie ja robię w ogóle sztelungi jakieś dziwne. Kaj jo łaża, co ja robię? Czy ja już nie był sam? Ja jo bołych. Mi się już wszystko łonacy. A, zaśmiechajcną. Słuchaj, teraz kiedy to zrobię tak. Tędy puda. A ty... Nie! Aj, śleciał już. Aj, Freeman. Ja, w sumie można to jeszcze było najlepsza metoda. No chyba nie. Zawarte. Schody? Schody? Kaj. Kaj te schody. Ej! Aaaa! Cwane przywitanie. O! Dobrze. Fane rzeczy. Dowum okejka. No jaj, no ja już sam był. Dobra, jeszcze mam takie opcje. Tędy mogę pojechać. Mogę tak. Mogę tu jechać nie troszkę ino. Mogę tak. Mogę tak. A mogę tak. Ej, bo... Nie, nie! Proszę. Ja się odsunę ino. Nie! Freeman! Mosz lejty. A! Pierzyńsku jasny. Świetlisty Krzysztofu Nazaryński. O, mnie już bierę. Hyto mnie już... Nerwica. Ja bez to... Jo chudna w oczach. Dobra. Tak. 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 Hajcuje mnie! Zaś mam pół życia inne. Tak. I teraz słuchaj. Tędy. A tędy. Ja bych to tak zrobił. Co ja w ogóle? O! O, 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 o. Ha! I powiedzcie, że nie szprytnie. Jezder, proszę. Co to zaś jest? To jest najdziwniejszy werk. W sumie Waldzwerk Caution High Radiation. Jaki ja w życiu widział. I ja już mam... O pierunie. Ja nie chcę tak skończyć jak on. Ja chyba muszę wleźć. Ciu. No dobra. A! Fane rzeczy. Dzięki. 16 HP. Jeszcze radiationy. Ja nie wiem, chłopie, czy ja... O ciul! A! Proszę. Ale, no nie. Nie, proszę. Wek, synki, jezder. Aaaa! Jezu. Jeszcze sztrumem pisze. Dzięki.
przynajmniej tela. O Jezusicku. Nie mo dobrze. Nie mo też tak całkiem najgorzej chyba. Halo. Jest sam w to. O! O! Nie! Kuźwa jego! Co? Co ją zrobił? Cześć! Hopie, nie mo mnie! Jezder. Zawieraj, proszę, nie wiem, rób coś. Ja, dobre. Zawarzech. Nie chyci mnie! Co? Co ją zrobił zaś? Co się robi? O! Sorry, no nie chciałem. Ej, nie, ja bych to zawarł. I no... Czy ja to zaś odpolił? Ja... Ja nie chciał, no ale dobra, niech już zostanie. Się podzisto. Dobre. Super fane fajerwerki. Ida stąd. A! Ha! Kupielok. O! No. Z tym mogę jakoś żyć jeszcze. Hey, it's no good up there. It's all sealed off. Padosz! The only way out would be to find someone with scanner access Hopie, who can disco. open the front door. I'm pretty sure there's a few scientists tied in Jo, some Ida. labs. Maybe with both of us. Ciii. Ja nie chciał. Kuźwa. Te... No to ja już ich pocisk tak... O, dobre, coś się zaczyna... Co? Kto to powiedział? No, synecku, proszę. Troszkę kultury. Troszkę więcej. No dobra, tak ją mogę robić w sumie. Głupie głupstwa. Fany klang. Alo? Ho, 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 ho. Czy to się kala? Co tam w ogóle jest na końcu? Ej, bo ja bych zrobił coś takiego. Ja mam plan. Zawieraj! Ja, pójdźcie sam, pójdźcie. Troszkę ich łoździstło. Dobre. No, dobre. Ej! Ej, ale co to jest ten? Ja teraz się boję. Ja, maintain. Bo on jest jakiś taki złośliwy i ja się go boję trochę. A ty kaj. Dobra, czekajcie.
Ej! Co to jest? Jo to... Fuj! Gordon, proszę cię. Łostow zes, bo cię bajsnie. Co to robi? Fany. Mój własny chrobok. O! No. Laga żech miał. Ja nie wiem, łożdzisli mi mojego chroboka jeszcze, pieruńskie gizdy. Verfluchte Donnerwetter. Jest der zaś kajterowski iś. No widać, że się zaczynają poważne łonaceniu. No hopie, pała 50. Oooo! Co? Nie! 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 Kurde bele. Jest der kusie. Ja wiedział, że... że coś takiego złonaca w końcu. Ja stupią. Jezusku. Dzięki, dzięki. Ja wiedział, że do czegoś takiego w końcu dojdzie. One nie wylezą, nie? Słuchaj. Jo pitom. Ja, idźcie, bawcie się, bawcie się. Jo, was nie szteruje, a wy się bawcie, nie? Co to jest? Co ją odpolą? Kolego! Pójdź sam na jednego. Some kind of weapon? Put that down. Synek. Why aren't we using it? Co to się w ogóle dzisiaj robi, opytom? Jakie te gizdy są dzisiaj łożkliwe. To aż mnie bierze. Zaś, że coś odpolą. Nie wiem w sumie co. Co to? Tak robi. Halo! Jest sam w to? Ej! Co to? Ale wygląda fajnie. Ja się poodpolą jakieś łony. Teroski to ja mogę robić. No dobre, słuchajcie, ino. Ło co łazi? To jest faniste. O pieruchu. To ja się chyba wszystkie te łone poodpolą już. Ja? Ja i no. Co? Hopy.
To jakieś lasery po odpolu w ogóle. I no na co mi to jest? No fajnie, no ale dobre. Nic nie godą. Sam już był. W sumie to powiem szczerze, że ona dzisiaj mam dość. I się siedna za tą kastlą, a ida spać.